Bayangkan, seorang miliarder triliunan meninggalkan jas mahal dan mobil sportnya, lalu mengganti semuanya dengan sepatu bot berlumpur dan bau kandang babi. Di desa terpencil itu, ia hidup sebagai peternak miskin bernama Kim Jun. Bukan untuk hiburan, tapi untuk menguji cinta seorang gadis yang akan ia kencani. Ia ingin tahu, apakah gadis itu mencintai dirinya, atau hanya uang yang selama ini menempel pada namanya. Namun yang tak ia sadari, penyamaran itu justru membuatnya jatuh cinta sungguhan, hingga batas antara kebohongan dan perasaan mulai kabur. Dan inilah kisahnya. Di sebuah pagi yang diselimuti kabut tipis, suara ayam jantan bersahutan dari kejauhan, dan bau tanah basah bercampur aroma kandang babi yang khas memenuhi udara. Seorang pria muda dengan pakaian lusuh, kemeja kotak-kotak yang warnanya mulai pudar, dan celana jeans robek di lutut sedang membersihkan kandang dengan telaten. Tangannya kotor oleh lumpur dan sisa pakan, tapi wajahnya tetap tenang, bahkan sesekali muncul senyum samar. Namanya Ji-hwan, tapi di desa ini, orang-orang mengenalnya sebagai peternak babi Kim. Tak ada yang tahu bahwa di balik penampilan sederhananya, ia sebenarnya adalah Kang Ji-hwan, miliarder muda pemilik perusahaan teknologi terbesar di Korea, KJH Group. Ia memiliki kekayaan triliunan won, perusahaan global, jet pribadi, dan villa mewah di berbagai negara. Namun pagi ini, tak ada tanda-tanda kemewahan itu. Yang terlihat hanyalah pria biasa dengan sepatu boot berlumpur dan tangan kasar karena pekerjaan berat. Semua ini bukan tanpa alasan. Ji-hwan sedang menguji sesuatu, atau lebih tepatnya, seseorang. Seorang gadis bernama Harin. Gadis yang ia kenal melalui kenjon buta yang diatur oleh ibunya sendiri. Harin adalah anak tunggal dari keluarga sederhana. Ia bekerja sebagai desainer bunga di toko kecil dan dikenal memiliki hati lembut. Tapi Ji-hwan, setelah dihianati berkali-kali oleh wanita yang hanya tertarik pada hartanya, tak mudah percaya lagi. Jadi ketika ibunya berkata, dia bukan seperti wanita lain, Ji-hwan ingin membuktikannya sendiri. Ia ingin tahu apakah Harin akan tetap menghargainya jika ia hanyalah pria miskin yang bekerja di peternakan babi. Hari pertama pertemuan mereka dimulai di sebuah kafe kecil di pinggiran kota. Ji-hwan datang dengan pakaian sederhana, membawa sepeda motor tua dan mengenalkan diri sebagai Kim Jon, peternak babi di desa sebelah. Ia sengaja menurunkan nada suaranya, menyembunyikan wibawa CEO-nya, dan berbicara dengan logat desa yang agak kaku. "Kau bekerja di toko bunga ya?" tanyanya sambil mengaduk kopi. Harin tersenyum malu. "Iya, aku suka bunga sejak kecil. Rasanya seperti bisa membuat dunia yang kusam jadi indah." Ji-hwan memperhatikannya lama. Tidak ada tanda-tanda kebohongan di wajah gadis itu. Matanya jernih, penuh ketulusan. Mereka berbicara lama hari itu, tentang hidup sederhana, mimpi kecil, dan kebahagiaan yang tak perlu diukur dari uang. Ji-hwan merasa dadanya hangat, sesuatu yang sudah lama tak ia rasakan. Tapi itu baru awal. Seminggu kemudian ia mengundang Harin ke desa tempat ia tinggal. Ia ingin melihat reaksi gadis itu ketika tahu bahwa ia hidup di lingkungan penuh lumpur, bau kotoran babi, dan rumah kayu reot. Ketika Harin tiba, ia tampak sedikit kaget, tapi tidak mundur. "Jadi ini tempatmu?" tanyanya sambil menatap kandang babi. Ji-hwan mengangguk. "Iya, aku bekerja di sini sejak 2 tahun lalu." Harin tersenyum kecil. "Bau sekali. Tapi entah kenapa aku suka melihat babi-babi itu makan dengan lahap. Mereka lucu." Ji-hwan menatapnya dengan heran. Tidak ada jijik, tidak ada tatapan rendah. Hanya ketulusan. Ia memutuskan untuk melangkah lebih jauh dalam penyamarannya. Hari-harinya bersama Harin di desa menjadi semakin akrab. Mereka memberi makan babi bersama, memanen sayur dari kebun, dan duduk di bawah pohon sambil berbagi cerita. Kadang Ji-hwan berpikir, mungkin inilah kebahagiaan yang sesungguhnya. Tanpa rapat, tanpa saham, dan media yang mengejar-ngejar. Tapi tentu saja, dunia tidak sesederhana itu. Suatu hari, Harin datang lebih awal ke peternakan. Tapi apa yang dilihatnya membuatnya terpaku. Di depan kandang, seorang pria berpakaian rapi sedang berbicara dengan Ji-hwan. Pria itu memanggilnya dengan sebutan yang asing. "CEO Kang, direktur menunggu di mobil. Kita harus ke kantor pusat untuk tanda tangan kontrak besar." Wajah Harin berubah. "CEO?" Ia mematung menatap pria di depannya, yang selama ini ia pikir hanya peternak babi. Ji-hwan berkejut melihat Harin di sana. Ia menatapnya, ingin menjelaskan, tapi Harin sudah melangkah mundur. "Jadi, semua ini bohong?" Suaranya bergetar.
Jiwan menahan lengannya. Aku bisa jelaskan, Harin. Aku tidak bermaksud mempermainkanmu. Tidak bermaksud mempermainkan. Kau sebenarnya peternak babi, berbohong tentang hidupmu dan membuatku percaya bahwa aku mengenalmu apa adanya. Harin berbalik. Air matanya jatuh. Jiwan menahan lengannya. Aku hanya ingin tahu, apakah kau mencintaiku tanpa tahu siapa aku? Harin menatapnya dengan luka. Jadi semua ini ujian. Aku seperti proyek penelitian bagimu. Ucapan itu menusuk hati Jiwan. Ia terdiam. Harin melepas genggamannya dan pergi. Hari-hari setelah itu terasa kosong. Jiwan kembali ke kehidupannya yang glamor, tapi setiap kali melihat cermin, yang ia lihat hanyalah bayangan pria desa dengan tangan kotor dan Harin yang tersenyum di bawah pohon. Ia coba menghubunginya, tapi semua pesannya tak dibalas. Hingga suatu hari ia mendapat kabar bahwa toko bunga tempat Harin bekerja hampir bangkrut. Tanpa berpikir panjang, Jiwan memberi seluruh bunga di toko itu dengan nama samaran. Namun Harin menolak hadiah tersebut. Aku tidak butuh uangmu, aku hanya butuh kejujuran yang dulu kau sembunyikan, katanya dingin saat mereka bertemu lagi. Jiwan menggenggam tangannya erat. Aku salah, Harin. Aku takut kau akan menolakku kalau tahu siapa aku. Aku sudah terlalu sering dikhianati karena kekayaanku, dan aku hanya ingin satu hal, seseorang yang mencintaiku karena diriku, bukan uangku. Air mata menetes di pipi Harin. Lalu kenapa kau tidak bisa percaya padaku sejak awal? Suasana hening. Di luar hujan turun perlahan, membasahi kaca toko bunga. Jiwan menatapnya lama, lalu dengan suara serak berkata, kalau aku bisa mengulang waktu, aku akan datang kepadamu sebagai diriku, bukan peternak babi. Harin menggigit bibirnya, hatinya berperang antara amarah dan cinta. Ia tahu Jiwan tulus, tapi rasa sakit karena kebohongan itu terlalu dalam. Hari-hari berlalu dan hubungan mereka menggantung di udara. Namun suatu malam, Harin menerima surat kecil di depan pintu tokonya. Di dalamnya ada tiket ke desa tempat mereka dulu menghabiskan waktu bersama dan sepucuk surat tulisan tangan. Di tempat itu aku belajar apa arti cinta yang jujur. Jika hatimu masih ada untukku, datanglah sekali lagi. Harin menatap surat itu lama. Esoknya ia pergi ke desa itu. Di sana, kandang babi kini bersih dan rapi. Dan di depan rumah kayu sederhana, berdiri Jiwan dengan pakaian kerja yang sama seperti dulu. Bukan jas mahal, bukan mobil mewah. Kau datang, katanya pelan. Harin menatapnya tanpa kata. Jiwan berjalan mendekat. Aku tidak ingin memaksamu memaafkanku. Tapi aku ingin kau tahu aku menyejul seluruh kandang babi ini dan menggantinya dengan taman bunga. Aku ingin menebus kebohonganku dengan hal yang kau cintai. Di belakangnya ladang penuh bunga mekar. Mawar, lili, dan baby breast berwarna putih memenuhi pandangan. Harin menatap takjub. Air matanya mengalir. Ini semua untukmu. Dan aku tidak peduli lagi apakah kau mencintaiku karena aku miskin atau kaya. Aku hanya ingin bersamamu. Jujur kali ini. Hening. Angin berhembus lembut membawa aroma bunga yang menenangkan. Harin melangkah perlahan lalu memeluk Jiwan erat. Aku benci kebohonganmu, tapi aku juga benci karena aku masih mencintaimu, bisiknya. Jiwan memeluknya, balik matanya basah. Mulai sekarang, tak ada penyamaran lagi, hanya aku dan kau. Di bawah langit senja di ladang bunga yang menggantikan kandang babi, dua hati yang sempat terluka akhirnya menemukan kejujuran yang hilang. Dan dari hari itu, setiap kali seseorang melewati taman itu, mereka bisa mendengar tawa dua orang yang pernah diuji oleh kebohongan, tapi akhirnya disatukan oleh cinta yang tulus.